to konya abana kube meshime taka ikianto akarure bursaries igatoka sita au munde bursary na ndo nyoro mwana noareka ikia bursary ya 2000 was 5000 iyengan esa du kwambo wala ne transport tora mokonya ekagera ngasu mupango ibu okonyo monto ikiara nyo monto kare nchara ago isaba mawo kimanichi nyini aragera yote taribo radio ko machi nyini choko so mawo kumwa igo abana bambali kuri mechi metaka lakini wao wakili omukia kuru primary mbaro na nyore cases lichi kori wata bandero konya abana kuru academies oto konya kuru public schools lakini there are few cases dojo kuru academies ikiara baile tu academy ba oso biubosa abu ikamba konya abari bachita academy ba oso biuno monto so moiri lichi kori ko idigo teba ya Children's Act onyo so mi omwana aboyo ta aboyo to como ikra sita to moira kra saba we como go school osole kuchinga yo awari go ile chikori wateba yo ine dio go protect abana to arietia odinyo September igona Nyamira liabele climatized lakini bari bahiretwe bago somi bosa katwa confirm in school yari kitu arechechesta tai waka na pesa chini chios na watoko mogendera kama somi lakini abana abosa osomya ontegara buya wiko bego korete report card ga omondo kama nchaji program in Professor Nyamwange Professor Noranga Professor Nyamwange will be in charge of this scholarship program. You have a team of people who keeping track of your reports and visiting you in school. Koranga cho karo gotare school no moibori. Orora, usoro mwenu, usengo torigo improve, edinde ntona usalichiwe saa sore, toko nyori ore tayari kuibubo kama mwiweli. Yeye konya abana bakwate discipline, wako improve, edi abana wawike school nane wasaise hiyo. Habuto koruzuna nyua. Na kumeko mwakore wodi yao tuanjana nile barenga tuanjana sa abana bali nugobori wiko tuandisi bali anjana condition wa muga mako yoro wiko koromo ke endo to ari display president of the university ila soko yara appropriate kiatu to wanze bilasi mutinyuga tano do wanza kwa ache bitine binge to bwate yo to grow institution e bwata at least 25 acres to a short list risato do ende go jambwa mutinyo tarayara to akole kisi university ne wi ko to mera balimu wale muriaje nje wachache watapewa form basikia wapana kwa na umategera mwa form isaini ule primary kwa renge ele tuga
tutuma abantu bachikorige chinsa ino tumayakora mbali gatokonya twajanira iwantu twange tumwana one wezi nechiwe budget yekwanga yoka budget lakini rende mheshimiwa wetu naboria ninga community bakaiga bari baratigare nabo bakonya priority as chipasa rwambo gango rutoye chipasa bari basumbogete mono ibamo konyore ribusano chichabo tambi chibusato nimbamende uchirbu komi Nyaribo'S school